Syalom, mejuah-juah kekelengen ni Tuhan. Kata Dibata si seh man banta i bas wari Minggu, wari Paskah enda, ibuat i bas kitab Padan si Mbaru, kitab Lukas, bindu 24 ayat 1 seh 12. Mari sioge kata Tuhan enda, ogeken kami arah lebe enda, mari ikutindu bas pusuhndu sekalak-sekalak. Kitab Lukas 24 ayat 1 seh ayat 12, bagenda kata Tuhan man banta kerina. Alu batang belinna, Jesus nggeluh mulihi. Erpagi-pagi si lampas i bas wari Minggu, berkat diberu-diberu e ku kuburen. Ibabana rempah-rempah si merim si enggo isikapkenna. Idapetina batu si nutupi lubang kuburen e enggo igulingken. E maka bengket ia ku bas, tapi lanai i je mait Tuhan Jesus. Asum kalak e tedis i je dingen mamang atena, rempet tedis ideherna dua kalak dilaki, uisna terang ersinalsal. Mbiar kal diberu-diberu e, e maka nembah mungkuk ia seh ku taneh. Tapi nina si dua kalak e man bana, "Engkai maka idaramindu kalak si nggeluh i tengah-tengah kalak si enggo mate? Ia lanai i jenda. Ia enggo ipekeke. Ingetlah kai si enggo ikatakenNa man bandu asum Ia i Galilea denga, e me, Anak Manusia si isuruh Dibata la banci lang iendesken man kalak perdosa, ipakuken ku payu persilang, janah i bas wari si peteluken nggeluh mulihi." Kenca bage, iinget diberu-diberu e kai si enggo ikataken Jesus. Jenari mulih ia i kuburen nari, e maka iturikenna kerina kejadin enda man ajar-ajar si 11, bage pe man ajar-ajar si deban. Gelar diberu-diberu e, Maria Magdalena, Johana, ras Maria nande Jakup, bage pe diberu-diberu si deban si ikut ras kalak enda nurikenca man rasul-rasul e. Tapi la tek rasul-rasul e. Iakapna maka kai si ikataken diberu-diberu e guak saja. Tapi keke Petrus, jenari kiam ia ku kuburen. Asum itungkirna ku bas, uis bentar balut mait e nari ngenca idahna, lanai si e kai pe la lit. E maka mulih ia ku rumah dingen mamang atena kerna kai si enggo jadi. Bagenda kata Dibata man banta kerina i bas wari Paskah enda. Sapa kami kam sekali nari kekelengen ni Tuhan. Selamat Paskah. Ya, perban meriah ukurta enda wari kekeken Tuhanta Yesus Kristus, wari Paskah. Ras temata pe sekali enda nina Jesus enggo keke, e maka siban yel-yelta i bas kita Paskah tahun 2022 enda. Sebab selain wari Paskah, sekali enda pe kita kari merayakan ulang tahun Saitun ras ulang tahun KAKR. E makana berlipat-lipat ganda kerian ukurta i bas wari enda. Jadi ketika kami kari menyapa kam ning kami selamat Paskah, aloindu kam si diberu, Jesus enggo keke. E makana ialoindu ka isambutndu kam kari si dilaki, kita menang. Dung kari dilaki ngatakenca kita menang, si diberu ngatakenca sura. E maka aloi kam ka si dilaki sura, e maka radu ras kita ngatakenca sura. Ya. Ula bas kerja tahun ngenca kita ersura, bas Paskah endalah kita ersura. Ndai pe laguta me ngatakenca bage, sura haleluya nina. E maka erbolo-bolo ban sorata ya. Jadi ulihi kami, ning kami kari selamat Paskah, aloindu kam si diberu, Jesus enggo keke, maka sambut si dilaki, kita menang, mis ka aloindu si diberu, sura nindu, kam ka si dilaki, sura, e maka radu ras kita ngatakenca sura. Enggo banci? Ya, ya. Selamat Paskah. Ya, puji Tuhan. Sekali nari, selamat wari Paskah. Ya, puji Tuhan. Bagelah meriahna ukurta la ngenca bas gereja enda saja arapen, tapi ndarat pe kita bas ruang gereja enda kari pe ersuraklah lalap kita, sebab Tuhanta Yesus enggo keke. Ya. Tuhanta Yesus Kristus lanai mate. Ia enggo naluken kematen, enggo keke Ia. Ya, bapa nande si nikelengi kami i bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Berita Paskah, e mekap berita si luar biasa kal maba kerian ukur man banta kalak si erkiniteken. Sebab engkai, piga-piga wari enda megogo siakap, me bage. Mulai wari Kamis latih ukurta. Engkai, sebab Tuhanta Yesus Kristus ditangkap, diadili secara tidak adil. E maka ijatuhi hukuman sebagai seorang penjahat. Latih pasti ukurta. E maka wari Jumat mate Ia. Pasti semakin latih siakap ukurta. Maka bage kal ninta ka bas pusuhta. E maka wari si rebih i bas Sabtu Pengarapen harap-harap cemas kita. Tapi ntah sitik kal kita ngenca harap-harap cemas. Sebab nin kami jumlah kehadirenta bas gereja terhitung. Nca nin kami ka bas streaming pe, e pe sitik ka idah kami, berarti ntah payo nge bagi nina khotbah pertua rebih ka bas ukurku. Biasana adi lit si mate-mate kita paling tidak empat wari seminggu me je biasana kita. Adi kalak Karo biasana adi si mate-mate ningen si tuhuna sangat bisa mengkondisikan diri. Tapi i bas wari rebih ntah perban pandemi enda ka bage bas pusuhku. Tapi mberalang me bage. Harusna wari si rebih kita harap-harap cemas kan gitu ya. Ini Tuhan sudah mati, bagaimana nanti kami ini? Kan itu yang dialami murid-murid pada saat itu. Kebiaren ia, bingung ia, sebab kai temanna kidekah enda, guruna, enggo mate. E makana nima-nimai ia, erjaga-jaga ia. Kai nge kari jadi, kai nge kari jadi, uga nge kami enda, bage me ia harusna. E makana bicara wari rebih lit kita si Sabtu Pengharapan ku mall, ntah gawah-gawah, ntah ku Singkawang si sempatken ka, bertobat kita wari enda, tahun si reh ulanai ulihi ya, nande, bapa, bage me ia. Mari radu ras kita, beribadah kita, Sabtu Pengharapan. E makana meriah ukurta sekali enda. Sebab Tuhan kita sudah mengalahkan maut. Janji Tuhan tergenapi bahwa Yesus si hadir e nasapken dosa-dosata jadi juru selamatta. Meriah ukurta. Ula lebe berita kerna wari Paskah. Lit saja kalak erbahan mehuli man banta, me meriah ukurta. Me meriah ukurta, malem ateta. Si inget temanta e, em biasana, ntah bicara 30 tahun si lewat pe, lit banna perbahanen mehuli man banta, tapi perban berbekas kal siakap, tersampati kal kita banna, e pe si inget denga sanga-sanga genduari. Meriah ukurta, cirem kita adi si inget-inget ia. Me bage biasana orang tua kami kerinana. Ini apalagi Tuhan kita, kan begitu dia. Yesus Kristus. E makana mari sinen Pustaka Si Badiata si jadi bahan khotbahta i bas wari enda. Jadi, kekelengen i Tuhan, adi sinen mulai perdalanen Yesus itangkap, termasuk Via Dolorosa, sampai i bas wari penguburenna, lit piga-piga tokoh ntah pe kalak si idah, si tetap setia, ya. Setia mendampingi Yesus pada saat itu. Ada yang langsung secara dekat, tapi ada si natap ndoh-ndoh nari bage me ia. Tapi ada, siapakah mereka? Apakah ke-11 murid Tuhan Yesus Kristus? Bukan. Bukan sama sekali. Pada saat itu kondisi murid-murid lari kocar-kacir. La ieteh ja posisina kerinana, termasuk Petrus, me bage me ia. Yang dengan mulutnya mengatakan, "Engkau Mesias, Engkau Anak Allah," tapi ketika Yesus mengalami penderitaan kesusahan, ia pe cibuni. Bahkan si paling menyakitkan, ipersokenna Yesus, ya. Ipersokenna Yesus, sungkuni deberu-deberu si lit paksa si i je ia. "Bukankah kamu orang yang sering dengan dia?" "Oh, bukan," nina, telu kali kakapndu bage nina. Tapi, puji Tuhan, ada pertobatan, akhirnya termasuk ujung tombak gereja dimulai dari Petrus ketika mau bertobat, mau berubah, me bage ia. Tapi kekelengen i Tuhan, adi sinen Pustaka Si Badia, naksiken man banta bahwa lit piga-piga kalak si ikut setia, ikut percaya bahwa Yesus itu adalah Anak Allah dan Dia adalah Juru Selamat, e maka tetap ia hadir i je, mendampingi, menyaksikan, bahkan ikut terlibat sampai ku penguburen Yesus. Adi siinget lit Jusup Arimatea, me bage. Dia yang meminta Yesus supaya dikuburkan di tempat keluarganya. Dan luar biasa, kuburan yang disediakan oleh Jusup Arimatea itu pada saat itu termasuk kuburan yang sangat baik, sangat bagus. Ya. Tambah si e, lit ka si idah adi sibuka kari bas Lukas pasal 21, Nikodemus. Ya, Nikodemus seorang Jahudi yang pernah mendatangi Yesus pada malam hari, perban mbiar ia nin teman-temanna, diketahui oleh teman-temannya. Lalu terjadi percakapan-percakapan pada saat itu, bagaimana yang dikatakan hidup baru, kan begitu? Dan kita lihat ketika ada percakapan-percakapan di Yohanes 3, di Lukas 21 kita lihat Nikodemus pe ikut ia nguburken Yesus. Dengan kata lain, percakapan-percakapan yang dilakukan Nikodemus dan Yesus pada saat itu membawa pertobatan bagi Nikodemus. Nikodemus mengakui Yesus itu sebagai Anak Allah. La ngenca Jusup dari Arimatea, la ngenca Nikodemus yang paling setia si idah, e maka lit piga-piga diberu-diberu yang sangat mengasihi Yesus. Dan inilah yang menjadi khotbah kita pada hari ini. Adi ndai sinen i bas ayat 10, isuratkenna gelar diberu-diberu e. Si tertulis telu si jelas gelarna, Maria Magdalena, Johanna, ras Maria nande Jakup nina. Tapi diperkirakan sebenarnya nande bapa turang senina si nikelengi kami, berdasarkan sejarah Alkitab, kurang lebih lewat 10 orang sebenarnya yang pada saat itu tetap ikut setia mendampingi Yesus. Ya, luar biasa. Zaman genduari saja, bapa nande turang senina si nikelengi kami, perempuan itu termasuk masih tetap kaum lemah siakap, me bage. Ya. Perempuan itu biasanya masih sering dikesampingkan. Masih sering dikesampingkan. Tapi ini hebatnya, justru Alkitab menyaksikan penerima Injil pertama justru adalah perempuan. Pembawa berita Injil pertama itu adalah perempuan, kan begitu. Dan inilah yang dikisahkan di Alkitab kita pada hari ini dalam pasal 24 kitab Lukas. Ndai iturikenna nina, erpagi-pagi lampas i bas wari Minggu. Jadi, i bas tradisi kalak Jahudi, lit i bas ia sada kebiasaan, adi lit kalak si mate-mate, mait e ibere rempah-rempah, ras iminaki pake mur. Bage melah penghargaan si iberekenna, bage me ia, la formalin berena. Tapi minak mur berekenna, rempah-rempah, gelah merim bage bas perukuren kalak enda. Jadi sanga Yesus mate, enggo ndeher waktuna wari Sabat. Bagi sieteh bas kalak Jahudi, adi wari Sabat lanai banci erkai pe. E makana kesannya penguburan Yesus pada saat itu terburu-buru. Tapi gia terburu-buru pe, tapi sikap nge ibahan paksa si bagi ning kami ndai, ada Nikodemus, ada Jusup dari Arimatea. Tapi lenga irempah-rempahi bage me ia. E makana ersura-sura diberu-diberu enda guna reh ku kuburen Yesus gelah banci ilakokenna ritual enda. Tanda keleng atena, tanda kehamatenna, atena irempahina. Jadi labo kerna enggo ietehna Yesus keke paksa si e, lang. Tapi sura-surana kin memang mau merempah-rempahi Yesus. E makana adi siidah, lampas erpagi-pagi nina, kai kap ndu enda? Situhuna menjelaskan man banta, ia pe paksa si e kebiaren denga ia, Saitun. Guru KKR, Mamre kami, kebiaren denga ia. Sebab pada saat itu, orang Jahudi, prajurit Romawi masih mengincar-incar siapa-siapa saja murid-murid Tuhan Yesus, kan begitu. Jadi ada tingkat kekuatirannya, ula kari tangkap kalak ka kami kari, atau bagaimana nanti. Enca bayangkenndu, lampas erpagi-pagi nina. Kalau di kitab yang lain ngatakenca pagi-pagi buta nina ka. Berarti bisa kita bayangkan itu sekitar jam 3, jam 4, jam 5, me bage. Adi lampas erpagi-pagi nina. Bayangkan perempuan jalan di waktu jam segitu, itu kan sebenarnya hal yang mengkhawatirkan, kan gitu. Tapi semangat i bas ia guna banci ngerempah-rempahi Yesus tetap lit. Gia bagi ning kami ndai, ada kekuatiran sebenarnya, ada ketakutan, dan yang paling dalam adalah kesedihan. Sebab Yesus si kedekah enda ras ia, guru man ia kerinana enggo mate, makana situhuna megogo kel atena. Enda me serikang kita, adi karaben rebih sibuniken kekelengenta, enca pagi-pagi ngamburken bunga kita biasana me bage. E pe biasana me nak tak denga kel iluhta. Bahkan banci je si ngandungna kel kita. Adi rebih denga ntah lenga bo tergejap siakap, enggo sada berngi si bentasi lanai siidah ia, bahasa pertua nina rebih teran sorang ras teran rupa nina. E makana bas ngamburken bunga e biasana si paling megogona kel kita, ih lanai kap kepeken kita ras bapa si anu. Lit bage belas-belas si ndarat arah babah tenda me bage. Dan itulah yang dirasakan perempuan-perempuan itu pada saat itu. Tapi sampai di kuburen, iidahna batu si galang si nutupi kubur Tuhan Yesus ndai enggo igulingken. Mamang atena. E makana masuk ia ku bas, ermamangna ka atena, lanai idah je mait Yesus ndai. Mamang ia, tertegun ia, me bage nina ndai. Sini ia, "Kailah enda? Lalah enggo lit si nangkosa, lalah prajurit-prajurit Roma ndai, ntah kalak Jahudi si ersegat ate man bana." Ya, berkecamuk pada saat itu pikiran, kan begitu. Sudah pun tadi berangkat dengan perasaan yang begitu sedih, sampai di kuburan tidak menjumpai mayat Yesus, enggo banci sibayangken uga kacauna, galauna ia paksa si. Tapi kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata naksikenca, reh dua kalak nina. Tedis i lebe-lebena, ersinalsal bajuna nina. E maka reh diberu-diberu ndai nembah mungkuk ia seh ku taneh nina. Dalam artian bisa kita lihat di situ yang hadir pada saat itu adalah malaikat Tuhan. E maka la ngasup ia ngeninsa, nembah mungkuk ia, ersinalsal ia. E maka kai nina malaikat-malaikat ndai? Menarik kap kami nina bagenda i bas ayat 5b. "Engkai maka idaramindu kalak si nggeluh i tengah-tengah kalak si enggo mate?" Malaikat tidak langsung bilang, "Tidak usah dicari, Yesus sudah bangkit," la bage nina mis. Tapi menarik sekali bahasa yang dipakainya, ngajak kita rukur me bage. Tapi tepat dia. "Engkai makana idaramindu kalak si nggeluh i tengah-tengah kalak si enggo mate?" nina. Dung e, kembali isingetken malaikat man bana i bas ayat 6, "Ia lanai i jenda, ia enggo ipekeke." E maka enggo terang je ikataken malaikat kerna Yesus. "Ia lanai i jenda, tapi ia enggo ipekeke." E maka isingetkenna ka. Ibangkitkenna memori diberu-diberu e nina, "Ingetlah kai si enggo ikatakenna man bandu asum ia i Galilea denga e, Anak Manusia si isuruh Dibata la banci lang iendesken man kalak perdosa, ipakuken ku kayu persilang, janah i bas wari peteluken nggeluh mulihi." Kekelengen ni Tuhan, adi gargarindu kari kitab Injil, paling tidak situhuna, lit telu kali Jesus nuriken, menginformasiken bahwa Dia akan disalibkan, Dia akan mati, dan pada hari yang ketiga Dia akan bangkit lagi. Itu disampaikan Yesus man ajar-ajarNa, termasuk i bas perjamuan terakhir si ilakokenNa ras ajar-ajar i bas wari Kamis si Badia si peringeti kita. IkatakenNa e man ajar-ajar. Luar biasa, e ka kelebihen kita diberu, me bage ka nge. E ka kelebihen kita diberu. Ingatan kita jauh lebih kuat daripada laki-laki, betul tidak? Aku pengalaman aku, bagem kuidahlah kam dilaki enda. Tiap wari banci ndarami kunci. Kunci e la ganti-ganti ya, kunci motor kari lalap, e nge kari lalap, tapi banci tiap lawes, ja kunci motor ndai, ningen kari bage lalap. Enca sibuk sada rumah ndarami kunci motor, kepeken bas koncangna banna, me bage nge enda biasana dilaki. Gara-gara kunci motor pe banci kita ersoal. Jadi labo ate kami ngatakenca bahwa lebih jago kami lang, tapi bage ka kin enggo ijadiken Dibata kita, saling melengkapi kita, me bage. E maka nina i bas kitab Kejadin, diberu ijadiken jadi penampat, penolong, nina ka. E maka nadi idah jenda, ketika malaikat mengingatkan bahwa Yesus pernah berkata di Galilea kepada mereka bahwa Anak Manusia akan disalibkan dan akan mati, tapi pada hari ketiga akan bangkit kembali," ting nina bas diberu-diberu ndai. "Oh iya ya," nina. E maka mis ia tek. E maka adi sinen kari i bas kitab Matius, ya, kisah tentang perempuan-perempuan ini menerima berita tentang kebangkitan Yesus, kiam ia nina. Perban meriahna ukurna, kurang pedas tapna nuriken berita enda man ajar-ajar Yesus si deban. Kiam ia, adi jenda me la ikatakenna kiam ia. Mereka berlari, katanya, menjumpai ke-11 murid Tuhan Yesus yang lainnya dan kembali menceritakan kejadian yang mereka sudah alami dan kembali mengingatkan apa yang sudah pernah Yesus pernah katakan. Tapi kai, nande bapa turang senina, Pustaka Si Badia ndai ngatakenca bahwa ayat 11 ras ayat 12, la tek nina rasul-rasul e. 11 murid Tuhan Yesus yang 3 tahun ku ja pe ia ras-ras Yesus. Ya. 3,5 tahun paling tidak mereka selalu bersama-sama dengan Yesus. Ketika informasi ini disampaikan oleh perempuan-perempuan itu, adi bas bahasa Indonesia yang terjemahanna, akapna e omong kosong nina. Ya. Kalau lebih bahasa Indonesia, lebih nggak enak kita dengarnya sikap murid-murid itu. Dongkol kita lihat murid-murid itu, masa sih 3,5 tahun bersama-sama nggak percaya, bagelah. Apakah tidak ingat berapa kali Yesus menginfokan dia akan mati dan bangkit kembali? Iakapna omong kosong nina kai si peseh diberu-diberu ndai. Tapi ada satu murid yang tidak, kan begitu dia, Petrus. Petrus, kenca begina e, mis ia kiam ku kuburen. Payo tuhu, lanai idapetina mait Yesus ndai, sekatan nina kain lenan yang membungkus Yesus. Dan apa yang kita lihat di sini? Apakah Petrus langsung percaya? Tidak juga, kan? Apa yang kita lihat dari reaksi dia? Bingung ia. Bingung ia. Tapi bagemlah baiknya Tuhan kita, bapa nande turang senina si nikelengi kami kerinana. La atena ndekah-ndekah ajar-ajarna e dalam kebingungan. E makana adi sinen ndai i bas invokasiota, ketika murid-murid, ada dua orang pada satu murid melakukan perjalanan ke Emaus, e makana reh Tuhan Yesus icidahkenna dirina nina. E makana iajakna melakukan perjamuan pada saat itu, makan bersama, dan setelah itu murid-murid sadar, "Oh, ini Yesus kepeken." Dan akhirnya murid-murid yang lain pun sudah percaya Yesus sudah bangkit. Tinggal Thomas pada saat itu. Adi si inget pe Thomas, kai pe nina teman-temanna, lo ia tek. Lo tuhu e nina, "Kalau tidak aku secara langsung yang jumpa, lalu kulihat bekas luka di tangannya, di kakinya, dan di lambungnya, labo aku tek," nina. Dan Allah kita adalah Allah yang baik. La ipediatna ndekah-ndekah kita kebingungan. E maka langsung ka ijumpaina Thomas. Me bage. Ijumpaina Thomas. E maka nina man Thomas, "Cucukkan tanganmu ke bekas lukaku ini," nina. E maka enggo tek Thomas. Reh nina Yesus, "Engkau percaya karena engkau melihat. Tapi berbahagialah orang yang percaya sekalipun tidak melihat." Kita endalah enda kerina me bage. Me labo pernah siidah langsung Yesus takeke, me lang. Tapi firman Tuhan berkata pada hari ini kepada kita, berbahagialah kita, sebab kita percaya Yesus sudah bangkit, sekalipun kita tidak pernah melihat secara langsung. Kita mendengar, kita menyerap, kita belajar, dan kita percaya. E makana kekelengen ni Tuhan, kai banci sidat pelajaran arah Kata Dibata i bas wari enda, si jadi pesan Paskah man banta. Si pertama e mekap, berita kekeken Jesus maba sukacita, maba keriahen ukur, maba kita jadi kalak si berani i tengah-tengah kegeluhen enda. Ini bisa kita lihat dari perempuan-perempuan yang menerima berita tentang kebangkitan Yesus Kristus. Si awalna ndai, sope denga seh ku kuburen ia, megogo ia, me bage. Mbiar-mbiar denga ia. Tapi ketika dia sudah menerima berita bahwa Yesus sudah bangkit, mis ia keke, mis ia kiam, mis iberitakenna man murid-murid pada saat itu. maba sukacita, maba keriahen ukur. Bage kalah min bas kegeluhenta, i bas kita enggo ngaloken kekeken Tuhanta Yesus Kristus e. Bicara bagi mesera siakap gundari geluh. Japa pe masalah, pandemi Covid-19 nandangi dung, tapi minyak goreng langka denga ninta ka. Lenga ka si deban naik ka kerina erga, Pertamax naik, lenga ka kari listrik, lenga ka si deban. Kualah enda, latih nari kita rukur me bage. Lenga ka pinakit. Aku kuidah ndai Saitun. Ya, luar biasa kuakap Saitun enda. Mis tedeh ateku ndai kuta. Tedeh ateku orang tuaku, kutatap kam ndai rende orang tua kami Saitun. Mis bas ukurku, sekali dung ibadah mislah kutelpon ku Medan bage bas pusuhku. Ya, bisa jadi juga kita si orang tuata enggo dekah laus, ya. Bisa jadi banyak juga di antara kita tadi yang mengingat orang tua kita ketika melihat Saitun. Banyak pasti pergumulan Saitun kami, orang tua kami kerinana, pasti banyak, ya. Ula lebe sekelewetndu e, kam sajalah lebe ukurindu, pasti enggo latih kapndu. Nai lincah kam. Barenda adi rende ningen goyang kiri, goyang kanan, beluh denga nge kam me bage. Enda genduari enggo mendaramen kursi, ingan kundul. E pe bere kursi, tentu lenga ka bo nyaman kapndu me bage. Jangan dulu mikiri anak, jangan dulu mikiri kempu, mikiri diri sendiri pun kadang-kadang capek, kan begitu. Diganlah waktu nai, nindu ka misalna, kam Saitun kami. Tapi hari ini, firman Tuhan katakan, kebangkitan Kristus itu membawa sukacita kepada kita. Kebangkitan Kristus itu sudah cukup menjadi sukacita, melengkapi kehidupan kita. Perban bage kelengna Ia nandangi kita. Enda si pertama. E maka si peduaken, i bas kita enggo ngaloken berita kekeken Tuhanta Yesus Kristus, percayalah sepenuhnya dan jalankanlah firman Tuhan sepenuhnya. Jangan gantung, jangan setengah-setengah. Adi enggo sialoken keleng ate Tuhan e, jangan egois. Jangan hanya keselamatannya saja kita mau. Jangan hanya mau berkat-berkatnya saja. Tapi kai si jadi sura-sura Tuhan nandangi kegeluhenta, kita kesampingken, e ula. Tapi rikutken kata Dibata sekali enda, mari, nina. Percayalah sepenuhnya kepada Kristus itu, kepada kebangkitannya, kepada firman-Nya, dan lakukan juga sepenuhnya dalam keseharian kita. Rebih, adi siinget denga kai khotbah pertuata lit empat paling tidak nina. I bas kita ngelakoken kai si jadi sura-sura Tuhan bas kegeluhenta. Si pertama nina, perukurenta harus bali ras perukuren Tuhan. Uga e pendeta, oge Pustaka Si Badia. Enggo piga puluh tahun kita jadi kalak Kristen, pasti seteh me bage. E maka si peduaken, labo peratenta si jadi, tapi peraten Tuhanlah. E maka si peteluken, tutus ertoto, tetaplah ertoto. Sebab itu media yang Tuhan berikan, itu hak istimewa yang Tuhan berikan kepada kita, banci ercakap-cakap ras Ia. E maka tutuslah ertoto. E maka kami secara pribadi pandita, enggo piga tahun enda kirim kami kontak doa, bicara ntah la bahanndu pe, la tanggapindu pe, la nenndu, kami tidak akan bosan-bosan. Kan begitu dia. Karena itu hak istimewa yang luar biasa Tuhan berikan kepada kita. Tiap wari GBKP Runggun Pontianak, Minggu kap kami ngenca lang ras piga-piga di lit dahin-dahin penting, me bage. Saling mendoakan kita satu sama lain, itu kan luar biasa itu. Ise si sakit, sitotoken, arah e sieteh, oh, kepeken kondisi bapa si anu genduari rumah sakit. Oh, kepeken kita harus mendoakan tema tahun pelayananta tahun enda. Oh, Parinu enggo jadi runggun. Bakal ilembagaken, perlu sitotoken, i bakal pemilihan BPMR. Jadi kan, adi e lah si oge-oge, e si gumuli, kuakap labo latih ukurta ngukuri minak goreng sangana langka, Moria. Ya. Kalau itu ke situ fokus kita, mendoakan sesama, mendoakan diri sendiri, mendoakan negara enda, kuakap labo latih ukurta bicara la bagi ukur si reh ku tengah-tengah kegeluhenta. Tetaplah berdoa. E maka selanjutna aplikasina nina, sikeleng-kelengenlah kam nina. Ini penting sekali. Sikeleng-kelengenlah kam. Kuakap mulai hari Kamis si badia, enda tetap ya, inti pengajaran firman Tuhan, sebab memang kekristenan bicara tentang sikeleng-kelengen. Perban Yesus pe reh ku doni enda perban keleng atena man banta. Hukum pasti, hukum utama dan terutama bas kita kalak Kristen, sikeleng-kelengen. E makana, rusur isingetken kami, kalau masih ada masalah yang belum tuntas di kita, antar kita dengan orang di sekitar kita, entah i tengah-tengah keluarga pe enda, perbulang ras ndahara, e pe banci lit kepahiten. Ula kari kapndu, enggo berkeluarga kita bas rumahta, perbulangen ras ndahara akap aman-aman saja, banci jadi lit kepahiten-kepahiten. Cek dan ricek kita. Ya, beberapa waktu si lewat, kami me sangana genduari ikut les bahasa Inggris, ya. Lit madam kami, ia Jakarta nari, MK, kai gelarna kelebihen Zoom meeting enda. Jadi, janari pe banci irehken guruta me bage. Jadi, Madam Sukma, beru Ginting ia, jadi turikenna kondisi i Jakarta genduari, saya tidak tahu nina. Ya, saya tidak tahu bagaimana dengan pastor-pastor sekalian di runggunnya masing-masing nina, tapi adi bas Jakarta enda nina, kasus perselingkuhan itu sudah cukup biasa nina. Saya nggak tahu bagaimana di GBKP, tempat pastor-pastor semua, perban kita kalak Karo, merha siakap. Padahal lit ntah lit nge enda nina. Itu kan berarti tidak sikeleng-kelengen lagi itu kan? Ca katakenna man kami, "Tahu nggak apa arti selingkuh?" nina ka man kami. "Selingan itu indah, tapi keluarga tetap utuh," nina. Selingan, tapi keluarga tetap utuh. Selingkuh. Labo tena sirang. Tapi perban bosan ia, ganti ka sekali bage bas ukurna. Cubaken ka, tah uga ka. Hati-hati kan gitu ya. Kami tertarik sekali kemarin dengan apa yang disampaikan oleh Madam Sukma, walaupun kami belajar bahasa Inggris, tapi banyak juga informasi-informasi yang dibagikannya kepada kami. Sikeleng-kelengen nina Tuhan. Uga kam kelengi dirindu, bagelah kam kelengi kalak si deban nina. Kalau tidak mau disakiti orang lain, kalau tidak mau diselingkuhi orang lain, jangan lakukan itu, kan begitu. Sesimpel itu sebenarnya firman Tuhan. Kita mela bage. Iblis e, uga gelah la ngena ate Tuhan nandangi kegeluhenta, bage me lalap bujuk-bujuk rayuna, manipulasina lalap, lo dalih, bage nge genduari kerina kalak nina ka, ngerana bas cuping tei. La kam ngenca teman kantorndu ah pe bage nge nina. La kam ngenca bapa si anu pe pernah kang bage nina ka akapndu. Dimanipulasinya cara berpikir kita. Payo ka tuhu ninta ka. Tapi hari ini, lewat kebangkitan Kristus Tuhan kita, diajak kita, mari berubah kita. Me bage biasana. Adi lit berita si meriah reh ku kita, biasanya kan ada ini perubahan di kita, labo gelgel jeng kita. Ada perubahan. E maka percayalah sepenuhnya dan lakukan firman Tuhan sepenuhnya. E maka si peteluken, nande bapa turang senina si nikelengi kami, kai si banci sidat arah teksta enda. Jangan pernah meremehkan siapa pun. Jangan pernah meremehkan siapa pun. Hari ini kita memperingati HUT Saitun pepituken. Ia ulang tahun wari Kamis ndai, tanggal 15 April tahun 2015, Kategorial Saitun tubuh, me bage. E makana KKR, enda pagi situhuna, tanggal 18 April, yang ke-132 tahun, sama dengan umur GBKP, sehna Berita Si Meriah. Tapi memang bas liturgita, i bas wari enda iajuk kita kerina merayakenca. Secara kehidupan sosial, bapa nande turang senina, ketika kita bicara Saitun, ketika kita bicara KKR, ini orang-orang lemah ini. Betul tidak? Betul tidak? Saitun enggo metua, enggo medek-edek, ninta me bage. Tiun pe enggo meger-iger, suruh kai pe ntah langa kangkana, rende pe suruh ntah uga ka kari, ntah meper. Kan begitu kan? Ini dianggap orang lemah ini Saitun. KKR apalagi. Nggak ada menyumbang apa-apa sama sekali, kan gitu dia. Yang ada dia narik terus, menerima terus, mi bagenda di KKR. Tapi firman Tuhan katakan pada hari ini, labo 11 murid Tuhan Yesus si ipakena guna nehken kekekenna. Justru perempuan-perempuan lemah. Kan begitu. Perempuan-perempuan lemah. Itu yang dipakai Tuhan. E makana jangan meremehkan siapa pun, mari saling menghargai. Sihargai Saitunta. Kami situhuna Saitun enggo piga kali ngercakap nandangi kam, perban keleng kel ate kami kam. Bicara 2 tahun enda ndai la bere kami kam ku gereja, labo kerna kai pe. Perban keleng ate kami nge. Me bage pertua kam seksi Saitun. La ate kami kam sakit. E maka ula lebe kam ku gereja, me bage ning kami, kam Saitun. Tapi puji Tuhan, keadaan semakin membaik, enggo ka kita bos tera-tera, tapi ka Saitun, maka mari, kerina enggo banci ku gereja ninta, dengan tetap prokes. Enca tanda keleng ate kami situhuna, piga-piga kali ning kami, "Ayo kita ber-Zoom meeting," ning kami. Segelah mburo ate tedeh ka kita. Sebab adi rekaman saja kari dengkehkenndu kami, tidak ada feedback kan gitu ya, tidak ada dialog, ntah bosan ka kam, ntah la ka masuk, bage me ia. Adi lang kami semangat nge kami terus erban rekaman, ya semangat nge kami terus. Tapi ada fasilitas kita pikir kan. Tapi mudah-mudahan dengan ulang tahun yang ke-7 ini nanti ada solusi-solusi yang ke depan. Keleng kel ate kami kam Saitun. E makana salah sada tanda keleng ate kami enda, endalah sirayaken ulang tahunndu. Sirayaken ulang tahunndu. Bahkan kune lit kegiatan-kegiatan, mis nge ada koordinasi di internal kami serayan, ras bage pe pengurus-pengurus PJJ, bage pe kategorial. Kalau kita ber-Zoom meeting untuk menghadirkan Saitun, siapa yang mendampingi Saitun-Saitun kita si la banci er-Zoom meeting? E bage nge percakapan ban kami, data kami nge mis gelarndu. Ise utus ku jah, bage ning kami mis. E me pernah nge kami sungkuni kerna si e me. Banci kam Zoom meeting, Ribu. E me nungkunsa Ribu. Ya, Karo. Gelah banci idampingi ningen ka. Gereja peduli karena itu. Sebab kam me kap para pendahulu, founding father kami. Adi la kam je i barenda, ntah labo bagenda kami si genduari enda. Bage me ia. E maka jangan menganggap remeh siapa pun. Itu kita lihat dalam firman Tuhan tadi, termasuk KKR. Termasuk KKR. Ula bagi ning kami ndai perban, ya, di KKR me labo perlu ke. Lit piga-piga kondisi, puji Tuhan kita la bage ia jenda, tapi lit piga-piga gereja, ya, sibangun gedung baru gerejata, gedung si ndekah bere kari man KKR. Itu fakta itu. Itu sering bahasa keluar itu. Ya, tukur keyboardta si mbaru, gelah kari keyboard si ndekah man KKR. Tukur infokus si mbaru, gelah si ndekah kari man KKR. Coba, sikoreksi kalimat e. Kan itu sering terjadi. Terlalu remeh kita. Enca, di lain sisi ninta kam generasi penerus ninta. Tapi la siperlengkapi. Kalau kita lihat negara-negara lain, Jepang misalnya, kalak Cina ningen. Ini luar biasa mereka memperlengkapi generasi mudanya. E makana kegeluhen bangsana, negarana terus berkembang. Sebab mulai kin la ngenca bas enggo lahir idah bagena, bas bertin nari pe enggo asuhna, enggo mejile, enggo sikap banna. Sebab bagi mereka ini generasi penerus kami, kalak Jahudi me bage. Orang Jahudi kan begitu. Mulai bas bertin nari pe enggo aturkenna, gizina, kinitekenna, kerina enggo aturkenna. Ini nanti ini jadi generasi yang meneruskan kehidupan kami, maka kita gundari uga. Puji Tuhan, belakangan enda, ini doa bersama kan gitu ya. Doa bersama kita si enggo piga-piga tahun enda, guru KKR enggo ertambahna. Guru KKR enggo ertambahna. Situhuna lit ia gundari siwah, guru KKR tetap, tambah nina ya, yang datang dari Lampung jadi 10, ras sekitar enam kalak magang anak kuliahan kita. Tapi paksana genduari posisi libur, mulih kerina ku kuta, tadingka enda si siwah enda. Jadi itu pun jadi catatan sebenarnya kan begitu. Jadi catatan berarti perlu PS, pemuda setempat. Ya, permata-permata ini mana ini? Jangan nanti, "Ayo jadi guru KKR, jadi guru KKR," ninta. Ini pemuda setempat ini ya. "Ayo, ayo dek, ayo dek," nindu man si reh e, kam la nggit. Itu perlu dipikirkan juga itu ya, Permata ya. "Ayo, Dek, jadi guru KAKR, ayo, Dek." Baru diajaknya, "Samalah kita, Kak." "Ih, Kakak enggak, nanti dulu," ninta ka. Kan harusnya kam kasih contoh dulu, kan gitu. Buktinya kan ini, libur ia mulih ia ku kutana, ya wajar, jah kin kutana, jah orang tuana, ia runggun jah kin. E makana enggo piga bulan enda la ia ikut melayani KAKR. Tidak tersalahkan kita, kan begitu. Karena memang begitu kondisinya. Harus metinggel kita, mediate kita. La ngenca man anak-anakta, man guru-guru KAKR-ta enda pe. Ya, tetap enda guru-guru KAKR-ta enda arah lebe ia gundari kundul kerina enda. Perlu sisungkuni kai keperlunna, kai kebutuhen, ntah lit kang perbebenna. Ugalah nina, "Anak-anak Tuhan Yesus, kita harus selalu bergembira," nina. Sangana latih ukurna. Me perlu ka siorati, perlu ka sisungkuni. Cando tehndu rebih kai nina, "Pendeta, kami mau main, ikut mau main game njaruk sen," nina. Becanda-becanda nge enda ia, tapi ntah kari wujud nyatakenndu, kamlah kari nanggapisa, me bage orang tua kami kerinana. Ndai me kita pagi-pagi lampas jam 4 enggo standby kerina jenda, guru KAKR, Permata yang membantu tim IT, ngalo-ngalo anak-anakta ikut Paskah subuh. Jadi anak-anak enda me sifasilitasi dengan game, dengan ibadah segala macam. Cara guru KAKR nina, "Kami pun maulah, Pendeta," nina. "Ayo," ningku. Tapi kalau bisa janganlah uang palsu, uang benaran, Pendeta, nina. "Dari mana kita cari uangnya gelah jaruki kami?" nina. Ntah lit kam kari dung kenca kebaktin enda, ya, siban pertandingan guru KAKR njaruki sen ningen, aturkenndu bage kang ia. Ntah dung kari Mamre Cup. Me bage Mamre. Ya. Bukan kita mau memanjakan guru KAKR, tidak. Ya, bukan. Tapi bersyukurlah kita. Jadikanlah kita kerina orang tua enda, bapa nande, jadikanlah guru KAKR-ta enda mitrata. Bicara lit guru privat matematika ntah materi si deban anak-anakndu, sungkunindu tah lang? Jujur kam. Bagaimana perkembangan anak-anakndu? Pasti kam tanya kan? Guru sekolah pe bage ka. "Anak saya sudah bagaimana, Pak? Saya lihat kemarin di raport bulanannya dia rendah matematika. Di mana lemahnya ya, Pak? Biar saya tahu," ninta. Anak-anakta uga siban kerna kinitekenna. Sisungkuni nge guruna i. Itu kan penting, kan? Sisungkuni ntah lang. Uga anakku bas KAKR, bas Zoom meeting, terikutina nge, angkana nge. Terbukti 2 tahun kita tidak beribadah secara normal. Ban kami ndai penungkunen tentang Alkitab, la adat anak-anakta, bapa nande turang senina. Memang jadi tawa tempat, tapi miris loh. Sakit loh. Ya, la tehna. La angkana, siapa perempuan yang salah satu namanya saja yang datang ke kubur Yesus pagi-pagi? La tehna ise ikapndu, padahal Paskah genduari. Salah siapa? Guru KAKR, pandita. Salah kita bersama, kan begitu. Termasuk kita orang tua pun salah. E maka nina kata Dibata sekali enda, jangan menganggap remeh siapa pun, tapi mari hidup saling menghargai. Sebab siapa pun bisa Tuhan pakai untuk menjadi berkat dalam kehidupan kita, termasuk Saitun kita, termasuk KAKR kita dan guru-guru KAKR-na. Ya. Adi enggo sikeleng-kelengen kita, mediate kita, pasti percayalah kita. Kekeken Kristus Yesus e teridah bas kegeluhenta. Sebab kekeken Tuhan Yesus Kristus e adalah sentral iman dari orang Kristen. Ya. Hari-hari yang kita jalani, hidup kita, i bas kai pe silakoken kita, situhuna kita mberitaken kerna kekeken Kristus Yesus e. Bahwa Tuhan yang kusembah bukan Tuhan yang mati, tapi Tuhan yang hidup, yang senantiasa mengasihi kehidupanku. Selamat Paskah. Selamat Paskah. Amin. Ertoto kita.